Dans le nord du Japon, des ermites arpentent les montagnes depuis plus de 1400 ans. Ces hommes, on les appelle les Yamabushi. Les Yamabushi sont les gardiens d'une religion ancestrale qui a façonné les coutumes et la culture de la région de Yamagata. Cependant, ce qui était autrefois un site de pèlerinage majeur est aujourd'hui déchiré par des crises identitaires, ravivées par la crise démographique du Japon. Venez découvrir Dewa Sanzan et explorons ensemble les pistes qui permettraient de protéger ces montagnes sacrées.